Mae'r profiad hwn yn seiliedig ar afonydd a chyd-destun dilys afonydd yn gorlifo, a fy'n broblem barhaus mewn gwahanol ardaloedd ar draws Gogledd Cymru, yn enwedig yn Llanrwst, Llanelwy, Bangor Is-Coed a Phont-dyfi, enghraifft. Efallai bod afon sy'n fwy lleol i chi, ble bu problemau o ran llifogydd yn yr ardal. Gellir dod o hyd i lefelau llifogydd a rhybuddion llifogydd ar wefan Cyfoeth Naturiol Cymru, neu ar y cyfryngau lleol. Mae plant wedi cyfareddu gan ddŵr sy'n llifo, yn enwedig creu sianeli ar y traeth i'r dŵr môr lifo i greu pwll, neu adeiladu argau ar draws nant. I'r plant hynny nad oes ganddynt y profiad uniongyrchol hwn. Gellir ei ail-greu drwy adeiladu sianel ddŵr sy'n llifo ar ei lawr i mewn i gynhwysydd, hambwrdd mawr adeiladwr o bosib, a gadael i'r dŵr o'r lifo, neu ail-greu afon mewn hambwrdd tywod. Mae plant yn mwynhau adeiladu cyrsiau dŵr a gweld y dŵr yn llifo un man i'r llall. Mae'r profiad hwn yn datblygu'r gweithgaredd hwn. Mae hyn yn ffordd o gychwyn y profiad yn hyd-destun y gylchred dŵr ac neu afonydd, ac mae'n datblygu profiadau blaenorol gyda'r hambwrdd dŵr, neu ddefnyddio darnau rhydd i adeiladu strwythurau i symud dŵr. Gellir defnyddio ffoil neu ddeunydd tebyg i greu cwrs afon, a defnyddio darnau rhydd mawr i greu fferm leol, pentref neu dref y mae'r afon yn llifo trwyddo, neu a effeithir gan lawiad trwm, gyda mwy o ddŵr yn yr afon yn achosi llifogydd. Bydd angen defnyddio cymysgedd o ddulliau i blant cael gwell dealltwriaeth o'r profiad hwn, a fydd efallai yn cynnwys addysgu'r gylchred ddŵr yn uniongyrchol neu, yn syml, addysgu llif afon ar hyn y gellir ei wneud neu sydd wedi wneud i atal llifogydd. Yn ddiweddar, enghraifft, mae'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol wedi rhoi mesurau ataliol ar waith yn rhan uchaf Dyffryn Conwy mwyn arafu llif y dŵr yn ystod cyfnodau law trwm, cyn iddo gyrraedd Llanrwst, gan ledu gwely'r afon ac ychwanegu at ddeunyddiau gwely'r afon. Bydd angen ymchwilio ac archwilio llifogydd yn uniongyrchol ar raddfa lai, mwyn i'r plant datblygu gwybodaeth a meddwl yn greadigol ac cymeriadol mwyn datrys y broblem. I blant iau, gallai hyn fod yn archwilio sut i atal dŵr rhag creu llifogydd yn hartref cymeriad ffuglenol. Yr her yw datrys sut i atal llifogydd yn y dref neu'r pentref maent wedi greu. Bydd yr her yn datblygu cydberthnasau cadarnhaol gan y byddant yn benderfynol atal y llifogydd. Bydd rhoi cynnig arni, methu a thrio eto yn nodweddion penodol ac mae plant yn gallu myfyrio ar yr hyn sy'n gweithio'n dda a'r hyn sydd angen ei wella, a fydd yn ei galluogi gyflawni'r deilliant a ddymunir. Trwy bledu syniadau, archwilio a darganfod, mae plant yn gallu cydweithio gan ddefnyddio adnoddau digidol megis Jamboard i rannu syniadau. Gellid cynnal cyfarfod safle gyda phrif beiriannydd, arbenigwr afonydd ac arbenigwr atal llifogydd yn ymchwilio meysydd penodol. Fel hyn, mae'r plant yn gyfrifol am ei dysgu eu hunain. Bydd gosod targedau megis a ddylid sicrhau llai o ddŵr neu arafu llif y dŵr, a chymhwyso i sgiliau'r rhifedd yn helpu plant i osod eu targedau hunain o rannu mesuriadau a mesur llwyddiant cyffredinol y datrisiad. Bydd angen i oedolyn cefnogol fod ar gael i'w hwyluso'r dysgu. Dylai fod wrth law i gefnogi cydberthnasau, gofyn cwestiynau i gefnogi'r broses datrys broblemau ac annog meddwl yn gereadigol y cyfyrniadol mwyn dod i datrisiad. Dylai ofyn i blant fyfyrio ar hyn sydd wedi gweithio'n dda a be gellid ei wella a chefnogi gwaith dilynol gyda'r awgrymiadau hyn. Bydd meddwl am ddatrisiad i'r broblem yn rhan o'r broses greadigol ac yn defnyddio sgiliau meddwl yn feirniadol i fethol deunyddiau addas a sut i'w gosod.
Bydd symud rhwng meddwl yn greadigol a meddwl yn feirniadol yn broses gylchol, gan bod angen iddynt fireinio a gwella'r datrysiad sydd yn ei helpu gynnal ffocws ac ymdrech barhaus. Bydd annog cyfathrebu, helpu ddarganfod, archwilio gyda'i gilydd a sgaffaldio ei syniadau yn helpu plant iau i ddatblygu'r sgiliau hyn. Bydd y profiad hwn yn hwyluso cysylltiadau o fewn ac ar draws meysydd dysgu a phrofiad, sef y dynieithau, gwyddoniaeth a thechnoleg ac iechyd a lles yn yr achos hwn. Dyma un datganiad o'r hyn sy'n bwysig yn y dynieithau. Mae ein byd naturiol yn amrywiol a dynamig, sydd wedi ddylanwadu gan brosesau a gweithredoedd dynol. Rydym yn meithrin chwilfrydedd sy'n gallu helpu dysgwyr i ddeall a gwerthfawrogi sut a pham y mae lleoedd, tirweddau ac ymgylcheddau yn eu cymdogaeth yn Nghymru ac yn y byd ehangach yn newid. Bydd hyn yn helpu ddatblygu'r cysylltiad rhwng bodau dynol a'i hamgylchedd, a hynny mewn cyd-destun cyfoes a hanesyddol. O ganlyniad, bydd dysgwyr mewn sefyllfa well i wneud cyswllt rhwng y gorffennol a'r presennol, ac i ddychmygu dyfodol posibl. Yn yr achos hwn, mae newid hinsawdd a mwy o lawiad neu godi tai a ffyrdd arn neu'n ymyl gorlifdir yn cael ei gosod mewn cyd-destun symlach. Bydd y dull hwn yn annog ymholi, darganfod, chwilfrydedd, meddwl yn feirniadol a myfyrio. Mae hefyd yn ymwneud â datganiadau'r hyn sy'n bwysig mewn gwyddoniaeth a thechnoleg. Mae bod yn chwilfrydig a chwilio am atebion yn hanfodol i ddeall a rhagfynegu ffenomenau. Mae meddylfryd dylunio ffeirianneg yn cynnig ffyrdd technegol a chreadigol o ddiwallu anghenion a dymuniadau cymdeithas. Hefyd, fel y gwelir yn atgyniadau'r hyn sy'n bwysig o fewn iechyd a lles, mae'r ffordd rydym yn gwneud penderfyniadau yn effeithio ar ansawdd ein bywydau ni a bywydau eraill. Gellid archwilio'r profiad hwn ymhellach trwy greu strwythurau naturiol, ymchwilio deunyddiau naturiol a deunyddiau gwneud sy'n dal dŵr, ac unrhyw awgrymiadau eraill gan y plant. Mae cyfrifoldebau trawsgwricwlaidd allai godio'r profiad hwn yn cynnwys geiriau'r rhifedd megis edrych ar ddata glawiad go iawn yr ardaloedd a effeithir ac a ddefnyddir fel cyd-destun, mesur faint amser gymer y dŵr i lifo lawr y cwrs, defnyddio gwahanol feintiau ddŵr i weld faint o law fydd yn cael effaith ar y dref yn ei model, neu meintioli'r llifogydd gan benderfynu ar raddfa ei hunain a'i defnyddio. Mae cymharu dau ddull atal llifogydd, neu llai o ran amser neu faint o ddŵr, a gweld pa un sy'n gweithio orau, yn gyfle go iawn i gymhwyso ei sgiliau rhifedd. Gallai sgiliau llythrennedd gynnwys rhybuddion llifogydd i'w darlledu, defnyddio geirfa iaith afonydd a llifogydd wrth ysgrifennu cyfarwyddiadau. Mae gwireddu'r 4 diben o fewn y profiad hwn yn helpu plant i fod yn greadigol ac yn fentrus, i fod yn rhan o gweddau ehangach ar newid hinsawdd a nodweddion dynol tirwedd, gan felly ddod yn ddinasyddion egwyddorol a gwybodus. Bydd yn helpu plant i geisio ac i fwynhau her, i ddatblygu gwybodaeth a sgiliau mwyn cysylltu a chymhwyso ei gwybodaeth mewn gwahanol gyd-destynau ac i gwestiynu a datrys problemau, gan felly ddod yn ddysgwyr uchelgeisiol a galluog. Maent yn cymryd risgiau, yn meddwl yn greadigol ac yn gyfranwyr creadigol a mentrus.